Tab kuv hais rau neb ntawd thiab los tias ntawm neb. Nyob zoo, hnub no ces peb tuaj thaij movie dua. Koj thiab pob kws los yeej mos mos thiab. Yog mas. Zoo, cov niag zeb neb mas tes tes thaum twg cia tes pluav tsev xwb. Tsis cov niag, nej saib nyeem toos mus no cas thiaj tsis haib. Tsis haib li. Tsis yog pob kws yeej yog pub rau npua npua thiaj tsis tsu li ntawd. Cov ntawm neb tsis hais tab sis tsob txiv puag thaum kuv twb tag xub tuaj tsaub wb, wb khi na neb yom, cov muaj peb lub txiv loj loj yom. Yog, yog cas tuaj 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 tsawb txhawv tas li os ntuj. Daim no ces yog lub hoob nab na, tsis tau thaij nej saib kiag. No yog cov ntsis txiv ntsej me. Ob niag, nyob sab tom neb hab tsuj tsuj tab sis mas nyob sab tom nej tsuj tsuj tiag tiag. Yuav, kuv cov me txiv os, kuv saib saib os ntuj, tseem siv du thaum twg tag. Thaum ntawd kuv twb, tau tias tsaub wb niam sib tham muaj me nyuam tag los wb khi tsob txiv no, tsob txiv no niam txi peb lub txiv. Zoo nkauj tiag tiag. Tsob txiv no txiv tsi na? Tsis yeej, tsob ntawm tsob txiv phab los tom nej ne. Txiv plab nyuj. Ne. Ua yus peb lub zeb tsw tsw lwj os lawm. Yog os tsis hnov tsw lwj cas coob coob. Os yeej nyiam nyiam qhov tsis quav li. Niag poj na hais. Qaib os mas coob kawg li na. Cov ntawm, cov qaib ntawm no neb cuav nkaus xwb los? Qaib os yog qaib os li. Tsis puas sem tas tas li. Kho siab kawg nkaus li na, nyob tau saib seb tej no mas hav zoov ntsuab xiab xiab xwb os. Saum no yog tsam lub tsev ntuj, nyob tau mim txom tiag tiag li. Saib seb lawv ua dab tsi tom no thiab. Hnub no ces yeej yeej li no xwb los neb lam saib os, neb lam caum caum saib thiab. Cas neb lub niag hauv no rau kawg lawm kawg lawm kawg lawm, ho siv siv zog thiab cas neb lub hauv no to thiab. Tsis yog. Koj mas tseg no mus xwb, lub pem mas tab meeg nrog nag saud. Ntawm no ho yog dab tsi thiab no? Es kav tsab lub ntawm no nej ua lub dab tsi thiab no? Lub tuam tsab. Keem. Ua zoo nraug ua luaj. Ua zoo nraug ua luaj. Ua yuav tau Keem muab koj coj mus, Keem tig los pem no. Yuav tau muab koj coj mus tso li aib thaub es lawv muab txiav heev ho tiv tau lawv, koj zoo nraug tshaj ho. Peb Kaus Lim xwb ho. Ab tsi. Ua leej twg nyiam ces mais tau na. Tus no thiab kuv wb ces tu nkeeg ib yam nkaus. Tiv txoj tom no ha. Sab nkag ua lawm. Yog leej twg ne? Ua, ua. Ua mus na mus ib leeg xwb. Mus na. Lub twb sim hu kuv kiag thiab cas hnub no kuv yuav muaj nqis luaj li tiag. Yog kuv muaj nqis hnub no xwb, cov neeg hu kuv mas kuv sawv laib hnub no hu muaj plaub tsib leeg. Hnub no kuv mus tsev no, laj peb cov Hmoob Nyab Laj li thiab. Hmoob Nyab Laj seb ntau. Tshav kub tiag tiag. Ces ntu koj tim pem muaj ntau ntau. Zoo mas. Ua! Es yog li cas cas kuv Haib haib yog. Tus nyab twg na? Tus twg na? Nws tus nyab tim tsev. Tshav kub dhau. Tshav kub tiag tiag. Ntuj. Ua, yog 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 tsis paub yog kuv. Twb yog neb li nej tsis nqa na. Twb nej li nej tsis nqa lawm, kuv tus me lag no. Kuv tsuas yog hais, tij, nws hais tias yog kuv nqa no, kuv twb hais rau nws tias tsis yog kuv pab tuav xwb na ha. Hais qhov no nej khawb. Toov. Ua cas lub pem koj ntshiab luaj na los. Pom nej nyob no xwb, rau nej, pom nej ntxuav tes ntxuav taw no ces rau lub koj los, nej rau nej ntxuav xwb, nej rau tus kwv nej. Ua cas hle nyob lub tsho loj khuam no mas. Thaum koj tseem ua rau lawv es tseem yog tsis tau yuav. Thaum ntawd kuv tshab pom niam laus lawv, niam laus nkawd hais lus Kaus Lim, tsis tau hla lub tsheb yog Hmoob Meskas, thaij tim ub ni. Los ho thaij koj sim no no, nej no neb tseem mus nkaum na, kuv tshab tsis. Tam sim no mas tiag dab tuag na. Es koj tias tsis sim li ntawd koj kuj tsis hlub kuv. Neb tuaj ntxuav muag los? Neb tuaj ntxuav muag qab dej los? Yog koj ne, tuaj nqa dej rau niam, tuaj nqa dej mus rhaub rau niam thiab tub Nkawm Da thiab Ntxhua. Wb tuaj nqa dej os. Yog koj ne. Ib, ob, peb. Niam laus, txiv laus tuaj da dej los? Ib. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Ho yuav nyob tej no mas haib tiag tag li na, tshuav ntso xiab xwb os, ntuj qhib tshiab. Es kuv puas laij khiav? Lawv thaij movie tom no. Hnub no ces tus phab ej neb yuav mus tsev lawm. Muab ntsev rau thiaj qab na mog. Ib nyuag txawv ib nyuag pom lub qhov cub thiaj haib. Nej twb tu khoom tag los, tu tag los. Nyab koj twb tu khoom tag los. Tu tag los niam, ib ces du li niam mas tsis kav na, ib ob peb. Tau. Ua, yuav cas. Niam Nkaj Neeb. Thaum los mas tiag tiag yog las. Qhab nws twb mob mus ntawd luag, qhab nws luag mob nws. Ib, ntev tsawv. Ib ob peb. Nyab, koj twb tu khaub ncaws rau nyiaj tag los? Me tub, mus pab hlob lawv ua tsev ces pab tsuag rov qab los na, txhob mus ua dog ua dig os, nab nyob pem no tos tos koj na. Ua li mas niam. Ua li niam, tshuav nyab neb xwb ces, ua li niam, yog xav yog hlob ces kuv yeej tsis mus li os. Twb tshuav nyab neb nyob ces kuv mus tsuag kuv yeej rov qab los xwb. Koj saib nyab tsam muaj hluas nraug tuaj tham no, nyab tseem xub xub, xub xub, xub ne. Ua li niam, yog xav yog hlob ces kuv yeej tsis mus li os. Twb tshuav nyab neb ces kuv mus tsuag, kuv mus tsuag. Ua li niam, yog xav yog hlob ces kuv yeej tsis mus li os. Kuv nyob no ces koj ho nthe nthe nyab thiab na.